Sawatara pinanggal 24 bulan Fébruari warsa 1960. Cikal bakal berdirinya drama gong ada di dunia. Tepuk tangan. Sira tan uning? Siapa nggak tahu? Drama Abian Basé is the best. Toyané runtuh punika niba angan dados beli. Nang ngipi, nang ngipi. Begitu, begitu. Aduh, basah. Batis sih, batis sih. Salam mangkin. Masa salam cara jani, ya? Né nak drama lansia kan salam cara bidang, kan? Jangan komplain, jangan panitia nih. Ngapa bener? Padahal udah sepawai lembu tuh nggak mau matur kan panitia. Aduh, niki panitia sami-sami, kayak niki ada mie, inggih, begitu. Karena bungut yang kejoan, begitu. Ya, niki teh Pak, Pak, kan enak. Hah? Dan bungut coba lanjut, bisa nama, ada cangkang. Cangkang cuma. Oh, lanjut. Ratu. Para penonton, tepuk tangan dong. Asal-asalnya dia bajang, dia bayu tuh, Pak. Aduh, yang di kéné-kéné ke orang bajang tuh, potong nih, kéngkén dia cara slender. Engkén? Jangan kadén jit, jangan kadén. Kalau masalah body, bodyku sudah identik dengan masyarakat Aban Basé. Amun sing kéné, sing surat ni ada aneh. Oh, artinya identik dengan modong. Asal benih, belentak, ngajak surat ni benih. Yang saya, yang pengen tahu, kéngkén dia cara kalian nombor. Yang ditu ngejang kau. Sing-sing boleh lekat gini. Nah, tapi jadi dini ngejang kau. Nih pau berarti nih jet ya. Yang sing tuh nak agong beketok ya, aduh. Kok, Jo? Yang tiang dong ngelah bodi benjeng. Hah? Rema dadi angon yang cara kala nang angon geno, kala né pas kéto ratu. Dén bawa, dén ben gedé. Yén tiang lah gending. Berarti sing ada gaya? Hah? Astagfirullahaladzim. Coba pikir nah, lo, lu potong, ini kan potong cang. Jani di benang jani ada karya potong. Ini ada paling malu, ah. Raja. Wah, raja. Bisa kata bungutnya mah dekat ini. Cang sing ledak. Cang ning ama. Aja ya menang ya ibu. Ini payah sih. Jam-jam cang mah payah sih den. Uling jam 2 cang mana? Nika wastané subakti. Ulian bakti to. Ada sing nak ngoreng to. Biar aku mapayas kéngkén anu nyeneng carané, ha. Man, nyi bang ranang né. Nyi bang ranang né. Eh, semok nyi. Orang nyi meli pupur Sari Ayu. Sampun, sampun. Apa sampun? Udah sari rapet dia nyi, Cang. Ah, mau medang seperti apa saja. Kan patuh sari rapet. Sing, Sari Ayu kumpulan sari-sari membuat diri paling cantik dan ayu. Sari rapet kumpulan sari-sari membuat diri banyak empat. Mangkin aku ampun empat. Hah? Oh, lian jang besut. Masa tu suat nika monopause. Kéto asané. Tapi walaupun begitu, biar negara krisis penampilan harus tetap eksis. Oh, luar biasa. Niki, oh, niki, semeton kantun sanget dan Melo, mula jak lén, mula jak anget, anget gumi di abian basel. Jak, oh, demen aku. Apa kayaknya? Ada, Ratu Betara, tumben, tumben. Aduh, sing nawang lah. Oh, sing konyo nak kedék to, ya sing nak buduh, dia ke sana. Oh, nak tiang soalnya ngerasa vertigo. Asal gesit batis nyun nase. Ban-ban luung anget, sing tawang batis misi sana. Padahal cang sing ada ngorén ya main. Kayak ya sana lene. Hah? Engkén undangan ya. Takuan ya nih. Kan cara matakon ngajak sandal. Ya bingung dia. Aja nih, pokoknya ngucap main. Ada sampai ke sembani, jangan-jangan lori hilang gitu. Lah, ada kan kita tuh, ada sing menghargai, ya, nan. Bang mereren penabuh pang manak mengasuh. Dia durusang wénten wedang, tapi toya, tapi jangan wénten nggih duénan niki. Titiang napa nyeledi ayah-ayah saking puri niki. Duénan niki. Lanjaran sampun wénten. Kan, Gus, yén sampun wénten lanjaran, tiang ngaba korék. Niki keseran lanjaran. Pangpun nane ketok kumis-kumis. Itu ada rokok, ini ada korek. Mangkin atu aget to. Inggih. Tiang dibi niki ada taman penasar to. Hah? Mau baju kebaya atau raya cedet niki jaga ada langsing misi ngigel. Begitu? Mungkin to. Kebaya ngigel. Pas ajir nyi lagi begini. Wah, orang yang menggending, gal mak nyi gaé. Gang kona. Nak tiang aja nak budo-budo tiang. Oh, oh. Iya, teko, iya, teko. Sing ada nyén, sing prepan, merengan, kan, nyai, mula mata di cawet, iya, mata. Eh, ini, saya beling kudang tiban saya dini ngoyong. Nah, nika sampun napa tiang matakon. Yén cara ngaé cambah selek sanyo, cang irama. Pang luung segar terus cambahan mentik. Kanti nglantang-lantang liwat sok akang. Tanah mula. Keto. Tambah, eh. Kan apa main? Banyak kok. Nih, kok. Ini bawa berdua, iya, si bengkek mah ini mah bongkar. Apa teh? Pasing pocol yang dini ngoyong di korekan. Yang ngiring. Kantin maklu-maklu. Ada udang tiban. Yang ngoyong. Melati. Sampunang bingung ten dados bingung, ngiring iriki menghibur hati. Meli kamen sing dadi sawah, karontoné di Jagapati. Tiang demen iriki ngayah, penontoné ramé gati. Sawatara pinanggal 24 bulan Fébruari warsa 1960. Cikal bakal berdirinya drama gong ada di dunia. Tepuk tangan. Sira tan uning? Siapa nggak tahu? Drama Abian Basé is the best. Cukup i déwék muruk sangkaning anaké lingsir saja. Sing sida nangkil ka puri, kanggoang lewat radio, kanggoang lewat televisi, cara jani kanggoang lewat YouTube. Jani déwék bakal nangkil ka kauripan. Ngelah nyama ukud madan I Gulit. Lé, bangun, Lé. Mangga di alaman Polda. Artiné? Buah kedondong di asrama. Maksudnya? Saya bangga dengan Anda. Nyelekongkong nonton drama. Héi, jangan orang nyelekongkong. Oh, nyelekongkong, nyelekongkong. Kedis cangak mabulu somi. Aha. Beli pajeng ka Belayu. Artiné? Mugi kénak sareng sami, rahajeng lan rahayu. Rahayu lan rahajeng. Né layu pang dadi kenceng. Apa to? Hah? Apa to? Energi. Yén ba mangayah, energi naik, imun naik, pasti sehat. Pasti sehat. Ci dadi pragina ba luar biasa. Oh. Pragina ba milenial, Ci. Tawang ci luar biasa. Engkén. Hah, nah, biasa di luar. Cang dadi pragina biar dikenal oleh masyarakat. Titiang perkenalkan dumun. Wastan titiang I Wayan Gulit Asmara Diputra Mahapraja Diningrat Semele Kete Domle Teroran. Bu, taén ka Bangli, Bu. Hah? Bangli, Pok. Uli Bangli. Bangli, Pok. Pok ini nih. Bangli, Pok. Maksud dia? Bangli itu, Pok. Pok. Itu Bangli itu. Pok. Nggih. Yén di Bangli nak maéndahan munyiné. Nggih, nggih, munyiné. Yén bagian kaja, Bang, bagian kaja di Bangli. Yén bagian kaja Bangli, nggih. Ah, bagian A. Songan lén. Nggih. Kan ija kéto nah ragané kok klian ni bakal sing ada cuma ké. Kétang jang takonin to. Mana? Ah, tabia ngelah, ngelah tabia. Buku tabia jani. Aduh, tabia kok sing ada yén tabia Maradona. Adi Maradona nih. Maradona gén. Ada nak artis saya deh. Oh, Maradona gén sing ada buat tabia kayak Maradona. Aduh. Yén ngelodang bin di Pengotan, di Pengotan jani. Yén di Pengotan nak maceki to. Kan ada turnamen ceki ditu. Begitu was batelung puteran maceki wasing jeman ngamating. Maksudnya kan to? Batelung puteran ya maceki sing maan ngamatiang. Si wasing jeman ngamating. Kadén cang ngamating, mapan ditu liu ada tiing bocah. Oh, depok kesné bang, anu né. Hah? Oh, kucitné kan ngelép. Oh, ngelép. Ngelép kucitné. Ija kucitné, Yan. Man? Wah, melaib ngejuk kaung. Ngudiang ngejuk kaung? Ngejuk kauhan. Ada nak ngejuk kaung. Ngejuk kaung. Berarti uyang-uyangan aca benci né. Nak kéto to perah gumin cang di Bangli. Iya, bener. Itu otang abulan sing lah pamekas sing ada ni déwék dadi parek. Nggih, saja. Pangayahé domas, ta. Déwa Ratu. Oh. Ngiring adi pamargan Ida sugera, tapi sugera. Ida Rahadén Jaya. Jaya Semada. Wéh. Nyak cara parab. Bagus apa kik? Wih, Déwa Ratu. Putra, putra, sadu gunawan. Bawa, para bawa. Mawibawa sajan. Boleh. Ceciren kori barak di puri kori. Ratu Agung. Bedél-bél mungkin ngedek-dek makejang dadi contoh dini di jagat. Dadi contoh dini kén panjak. Nah. Para ratu penyanding dini ngalih ais nyinto nyilih. Oh. Lah negak malu. Lah, saking sampun sayaga. Dang Hyang Surya. Yukti, anu masih ngopi tiang ngantenang ri sapamijilan Palungguh Cokor I Déwa. Satwaluya kadi Sang Hyang Surya nyalantara ring palemahan. Cokor I Déwa, semeng kadi mangkin. Nggih. Menawi wénten tel pawecana katiba ring titiang-titiang, terus-terus mawungu paling. Kéto masih Paman. Tiang, tiang Ratu Agung. Tan bina luir kadi kartika masih. Luir kadi kakasa tan kapiambeng déning. Galang padang jenar wijayu. Rena kayun. Ampun maka. Mawecana Palungguh Cokor I Déwa. Ané maka awinan sing ada. Yan wilang-wilanging gelah. Adi rasa uling setepak patang waktu. Paman nyat pada kabeh linggih gelah. Tan rered sahananing pangubakti. Paman sing ada. Kapertama majeng kori barak. Kaping majeng ring Ida Yaji. Kaping tiwané setata kebak Paman sing ada. Mula tuah panjak-panjak gelah sedaya, sawungkun jagat. Yén dadi pangarsan gelah. Mangda saterusé Paman lakar sing lakar pangubakti. Nénten sandang punika kayunan malih. Sangkaning suécan Palungguh Cokor I Déwa, titiang bakti panjak sami pada sumuyug ring titah Palungguh Cokor I Déwa. Madaging kadi aturipun I Bonto, tan sandang Palungguh Cokor I Déwa sumenia ring baktin titiang, titiang wantah bakti ring anggan Palungguh Cokor I Déwa, suécan I Ratu, kadi rasa titiang nyuwun bakti. Paman pang nawang. Apa né maka awinan? Mirib Paman nuyuh. Éngkén baos gelah dina né dini. Pang prasida pasemengan tangkil. Iya. Jeg aget Ida mapakéling itu. Oh. Nggih, nggih. Kadén sumenawan. Akéngkén pikayun Ida Yaji. Akéngkén pikayun Ida Yaji. Yén kuda kéngkén. Ning raosan indik tresna. Ané jani. Ada yayi. Nah, Ida Diah. Semeton duwé Gusti Ayu Anggrek Wulan. Oh, kita punapi, punapi? Punapi, punapi? Menawa. Yén unduk tresnan gelah tuah. Kalawan diah-diah suami diakan. Adi mau batur puluhan tresnan Ida. Ada lah, datang aduk-aduk, mai ke Borepan. Tuh, tuh, inggih punapi mangkin tuh? Walu kene nah. Iya, pang sing masih gelah. Lakar tuna pangabakti ring Ida Hyang. Yadiastun tiang kuala, tiang kuala. Inggih, punapi? Punapi? Yén unduk tresna mula tuah sing dadi lakar. Inggih. Ini jani. Hah? Ritatkala kar medal, melah pesan ayo, ayo. Minayo, mangkin angin. Bener. Mangda silip kan sampun nikah. Indik nikah né sampun kemanah, antuk titiang sampun sumenia. Aku nak sumenia kalau malih. ngentusin gelar apar ini. Sira malih pacang ngentusin inggih Aji. Sajeroning papat pepalihan idup. Inggih. Saget suba tengai. Inggih, inggih. Untuk lakar makarya. Inggih. Raden cai kelawan gelah budaya. Untuk pirantian. Simpang dumun ke taman, dumun, dumun sesajan, coba sauk. Tidak, tidak, dewa. Wih, patut pisan nika. Nggih. Cang tolih. Kadi rasa suba kadi lunga acara. Nggih, jadi. Iya. Ngiring. Jalan lah. Ngiring. Ngiring, ngiring, ngiring. Banyak-banyak suba kasregep tangkil. Makejang banyake semuyuk bakti. Pas le, sakan wantilan no. Nih, ada enam orang sama sate. Masa di samping calonku kamu orang gitu. Orang tapi ini kau. Ya, apa nika, Pak? Ya, yen sing eling-elingan gelah, angan gelah. Inggih. Yen gelah ada di swarga. Wih. Di Indraloka. Napi sungkan? Di Indraloka kadi napi niki, Du? Luir kadi widyadari niki. Wih. Angkale pebedek ngajang pinang. Niki wasta widyadari suka. Nggih, Ratu kan ampun mlajah ngigel, mlajah magening mangkin ampun cinayang kengken anu pakayun Ida Raka. Yang jangan tetep. Nggih. Ah, gajah ngomong di sini. Iya, tiang tapi. Ini mula matan, ini mula caleg, epan ini marejang mau pergi sini, bawa, bawa ngeredas. Waduh, dados ngencer, dados ngencer. Suba mareresik. Nganteg gedong onyang kedas mareresik misi sarwa. Mapeser ban lengis pamur, ban lengis ni. Nah, né jani. Suba lantas nyaluk sane kawin. Ngalung-ngalung cicingnya. Yes. Kemudian ngalung-ngalung cicing. Panjak-panjak I Déwa magebag joh uling di gedong. Begitu. Apa adané sumih tamar cenik. Remang-remang. Misi mimpi sarwa merik ring gedong. Disuba ngranjing I Déwa kalawan beli, malinggih. Di kasur. Sareng kalih. Begitu, begitu. Sampun malinggih déwa kalawan beli puniki mabaos. Sampun déwa baos kalawan beli. Sampun baos déwa. Sakit, sakit. Tambah lagi. Tambah malih. Sakit. Sekarangnya payu. Begitu, begitu. Disuba déwa kalawan beli ngelus busana. Disuba lantas embok atep déwa kalawan. Nopler lantas. Matangi lantas. Yang marah ngelus baju bangun. Kelis dumun atu, kelis dumun. Toyané runtuh punika niba anggan dados beli. Nang ngipi, nang ngipi. Begitu, begitu. Aduh, basah. Ngipi angin beli yang harapan. Riwosan puniki putra yadnya. Pastika beli kalawan déwa jangkep alaka. Mohon. Duaning puniki serati maturin beli. Mangda beli jang ngweruh piranti utama ring sajeroning yadnya. Mangkin beli jagi. Nah. Déwa ngundukan serati, ngundukan panjak. Nah, kan sedeng luwunga beli ngarah serat, kénten napi asan daging yadnya. Yang kan man brokat Prancis, kamané songkét, kan kecawetné bang songkét. Wih, kecawet songkét. Wih, jeg mangan cawet. Tawang nyongkét di jalan ini. Paling alas tadi kejang taun. Bagong istri, bagong istri. Sapunika, inayang cingak. Akéh banyak-banyak sampun tangkil. Sampun aturang beli. Nah, ngiring, mangda kasép puniki sampun jaga dalan tenai puniki, nggih. Malih jebos sampun virus saking pasar. Jagi gagapan beli déwa, moli-moli, malih. Iya, itu cuma nang saya. Tapi dah nak beli lédat di peken, nah. Soalnya jadi pekennya kan bicara hotel. Karena dagang pinang lemesin beli di dunia. Iya, dagang pinang jegég-jegég jadi karena cara hotel. Isto ayu dagang pinang. Iya. Karena pokoknya tiap detik tuh beli harus video call aja ya, nah. Ya, video call. Ngiring-ngiring, tadi detik itu hilang gitu, nah. Nggih, sampun, nggih, nggih, sampun, sampun, ayo. Yang ini senyum. Cici dadi saksi. Ngiring, ngiring. Terus, terus. Begitu, begitu. Penyalah. Ih, wah. Bang sing bin teka yayu. Wih, kangin kau. Kangin kau sakit. Terus, terus, kita ngiring. Tuah saja buka atur Widhi. Kén té mawinan I Panjak makejang subakti ngiring Ida Anaké Lingsir. Réhning Ida Anaké Lingsir kalintang Ida ngamel jalan. Ida setata mikawininin pariunukan Panjak. Panjakané nemu kabiaparan, setata Ida Anaké Lingsir mikayunin Widhi. Ida té mawinan I Panjak makejang subakti kapining puriné ring jagat. Pamekas, paundukan pangubaktian bibiné Bajang Danu masih ngaturang ayah dini. Sakalagon gelah walet bakti bibiné Bajang Danu. Sanget matur buka kéto kapining gelah. Yén diamoné kadi rasa bakti. Kaluihang jagaté. Dija aliang saé pun sing ada. Tuala temengané jani beli marasa kesengan. Yén alih suba, molas lemeng ané suba ilang. Ida Anaké Agung nglarang. Nah né jani dadi buin lantas daksara aku mirib kal ada kaosang. Sapamedal Ida né jani ané patut. Paling melah Ida né tangkilan. Pang sing pati takon raga. Panjak-panjak suba pada ngepek kaseban. Lan jani patut Ida tunas. Pang sing iraga ngawi-ngawi. Medal Ida. Luir kadi Ida Sang Hyang Semara Ratu. Nyinarin para pertak jana maka sakti. Punika ngawinang égar-égar. Manah titiang taler. Wantah wiakti madaging sakadi atur manut. Sapamedal Palungguh Cokor I Déwa semeng kadi mangkin menawi ta wénten sané lakar durus. Jelé melah adané dini di puri. Tuah mula paman ané pasti serang. Belah sané kénkén. Riantukan sami mau tanda-tanda manten beliné sampun. Kéto masih paman. Pinaka pangabih gelah, Paman. Mapan dini kawibawan. Men kénkén paman suba maan. Nang matur, Paman. Lugra-lugra matur sisip titiang. Tiang kadi asapunika sapuh kaos Palungguh Cokor. Yan indik ring wewidangan titiang panjak-panjak. Sami pada sepi. Dan wénten pun linggih. Napi malih ring pewayangan. Wantah patut pisan sakadi atur nyaman titiang. Kawéntenan para petak jani nénten purun ring linggih panggung. Saja bukuan. Sing kuat di déwané. Wah, mula sangkaning pamanané bisa. Ané duka. Napi inggih gelah awanan prasida jagat kerta. Punika wantah swadarman titiang pinaka pangabdi. Tiang sampun palungguh Cokor I Déwa dana ring panjak. Panjak subakti ring linggih palungguh Cokor I Déwa. Punika mawinan jagat palungguh Cokor I Déwa. Taler ring mula désa. Mangkin pinunas titiang ring amang Cokor I Déwa. Duaning sakadi semeng palungguh Cokor I Déwa, naukin titiang para panjak makasami sampun. Napi minab kala wénten bobot baosan palungguh Cokor I Déwa kadi mangkin. Punika raris mangdané sida palungguh Cokor I Déwa. Nyapahang ring titiang-titiang pangabih sampun kadi pikamkam kayun. Apa té awanan gelah ngutus anak suba paman? Mula saja. Mula saja. Ada paling gelah itu di kauripan nangun yadnya dina Tuh awanan. Ah, tetes paman. Yan indik kadi sapunika baos palungguh Cokor I Déwa. Punika wantah déwan patut. Yén rerehang titiang ring kita lan purana, duh, kelawan uripane punika nénten dados. Sandang patut palungguh Cokor I Déwa. Wau beli ngendikayang kadi asapunika, yén ring kita ling Sapunika nalar ampurayang pisan. Dados kasepan yukti titiang tangkil majeng ring Guru Aji kalih. Duaning titiang sané wau kadung banget titiang ring ngudiang ring atur maju sareng kalih. Kadung banget titiang. Cening Ayu jegég anak. Kadi rasa kasiratin pencipta Sang Giwani kayuné. Sapunapi? Melah-melahang yang di déwa. Sapunapi sami nikuana, Pak? Pacang niki titiang. Sapunapi swadarmaning titiang dados? Jagi nuwun ring jagat. Mangdané prasida titiang. Inucap. Ring jagat. Wantah ring angan titiang pacang saja. kalih aji. Durusang titiang wau, mangda titiang dados. Sing ja ada lén tetujon adi. Dinané bibih mani. I beli ditu ané di Kauripan. Namun yadnya Ring Kauripan. Ring ajukan titiang ring. Nah. Raris sapunapi? Raris sapunapi? Ampun, pun angkat, ah. Pun. Ibu lakar lunga ka panyandang Kauripan. Ané jani ngajak pamidarta, bapak. Tumasan gelah boleh-boleh apa di sepatutnya apa? Apa jaga Kauripan? Sapuniki, sané wau punika panyeroan duéné makakali pacang kapastuang. Dados titiang sampun. Cening milu ka pasar, titiang pacang kapastuang. Meled pisan. Bang panyeroané ané ka pasar. Di pasar nak ramé pisan. Buin sada masan panas cara jani. Aku sing kena, yén perkenalkan kaya di pasar, tapi oyong di déwa di puri, di tengah panyeroan. Dados kadi asapunika Palungguh Pasar. Yén wénten raris baos Ida Anak Agung. Duh, Agung, cangé pacang. Yén kadi titiang wantah patuh. Napi mawinan kadi asapunika? Mangdané Ida uning ring kawéntenan wewidangan Palungguh. Mangdané uning asapunapi pikobetipun i panjak-panjak. Pungkuran raris disampuné putran Palungguh Cokor I Déwa kadi. Mangdané nénten i panjak-panjak dados peplajahan. Mangdané Ida micayang peplajahan. Banggiang Ida ka pasar Ratu mangdané uning. Banggiang titiang nyarengin, sareng nyaman titiang ngemit Ida Anak ring pasar. Sayuwakti pisan, kadi aturipun Paman. Yukti meled pisan titiang, mangda sauning, sapunapi kawéntenan panjak ring jaga. Pamekas sapunapi kawéntenan pasar ring Bang Déwa kan, hasil macecingan, penglawan, kéngkén, kawéntenan panjak. Patut pisan, Ibu. Wantah patut pisan sakadi atur Ida Hyang. Sumangdané prasida uli kalawaning panjak, mangda mustika. Pacang tangkil mriki ring tuan tiang ring jagat Kauripan. Sayaga. Melang yang bini. Suud matumas ingatang daidah ida, wé. Kema. Melang perjalanan. Titiang pacang madabdabang ngambil napi prabot nyeroan duéné kerajinan jagi pasar. Hah? Jemak, di kadén suba tawang, di tongos né. Yén suba pipis, Nyai, sing dadi. Nanging kan majalan, luh-luh di jalan, ngajak telu nya. Dak, sekedar, sekedar, kita, kita. Sampun suba dia. Durusang Ibu ngepun. Kénten sampun alit-alit kadi mangkin. Yén ten luéhé, jeg ampun kal ngambros, ngambul. Di Paman nyak masih milu-milu matur kéto diajeng. Tiang Palungguh Cokor Déwa, tiang ten raris mapaica kadi asapunika. Punapi dados di kampak panjak. Yén sampun Ida medal, maka sami sampun. Nah, beneh masih akéto, Paman. Sakéwala, Paman saja masih punah sayaga. Seturi nya masih ongkat gelah. Yén indik punika banggiang, jadi asun urip titiang, pinaka ngemah titiang. Mangkin duaning sampun. Ida Anak sampun ka pasar sapisanan jagi. Ring bénjangan sampun raris mamargi upakara upacara palebon. Titiang jagi ngiring anggan Cokor Déwa punika. Wah. Nyaman titiang. Ngiring sané mangkin. Wantah patut pisan, terus. Kadi sapunika ngiring.